się działo. Widziałem takiego... nie wiem gdzie to było. Ale wiem jak teraz rzucać beczkę w ogóle. No to bym chciał właśnie. Puść mnie gnoju! A nie, moje kana! Nie warto było. Dobra, nie będę robił place'u nigdy w życiu. O, Rengar double. Shit. Ciekawe czy zdążę ją kopnąć przed tym jak da ripostę. What the... Pierdolę, no nie. Dobra, okej. Nie wiem, kurwa, nie mam zielonego pojęcia, co? Nie no, kotek. Teraz nie mogę. Ja pierdolę! O stary! Wbił level. Znaczy, zabrakło mi chyba jeden damage'a. I nie trafiłem go z jakiegoś powodu.